Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asin gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Ninhuli man kaini asin sagkod na mayo pa nin bakuna. Lauman taman na untok mo na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagin ka, basta kita natatanyo, itapit ng andam. Nagin nyo laban lang. Sa kong mga tugang kay Kristo, kamusta po kamo? Ini po si Bishop Rolly, kay iba si Mayor Son Ligacion. Tagalog po sa Indo, gabos na anduyugan ang programa kan gobyerno na magpabakuna kontra COVID-19. Ini sa itong obligasyon sa satuyang kapwa, asin pagpapahalaga sa buhay na itinaokan sa itong kagurangnan. Para sa mas marikas, konbenyente, asin ligtas na pagpalista para sa pagpabakuna, piglansar na niyato ang Naga City Online Vaccine Registration. Para makarehistro ang sarong Nagenyo, mag-log-insta na sa covidvax.naga.gov.ph. Ano pang hinahanap nindo? Madyana, magparehistro, asin magpabakuna. Ang bakuna, ligtas, epektibo, asin libre. Pagtarabangan ta, Suportahan ta, magpabakuna kontra COVID-19. Now, China's decision to lock down the city of Wuhan. Says human-to-human transmission outside of China. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April. Igwa kita ngunyan inaagihan, sa tuyang banwaan pinuprubaran. Sa krisis tangunyan, dapat tarabangan ang pagkasararo kaipuhan. Kooperasyon ang sa tuyang itao, iribanan kita, gabos na Nagenyo. Magpangadji sana, magtubod kita, ang sakuna malalampasan ka. Magtiwala ka, kakayanin pa, mabalik tiraray ang ugma sa Naga. Dawat pa may takot, kay kita matugot, na mawala sa tuyang paglaom. Ang gabos iribanan, sa paghampang sa laban, bitbit sana ang panindugan. Nagin ka, basta kita natatanyo, itapit ng andam. Nagenyo laban lang. Sa namamatian tang krisis kunyan, makakaasa po kamo, mayong mawawala, mayong papabayaan, yaon kami, igwa kamong malalauman, igwa kamong masasaligan,
igwa sa inyong maataman, nagenyo kita, perming andam. Magtiwala ka, kakayanin ka, babalik ni Aray at magsanaga. Tawa na may takot, dahil kita matugot, na mawala sa tuyang paglao. Ang gabos iribanan, sa paghampang sa laban, bitbit sana ang paninindugan. Nagenyo ka, naibasta, kita natatanyo, kita pirming andam. Nagenyo laban lang, nalalauma sa saligan, nangangataman, kita pirming andam. Nagenyo laban lang. Sa kong mga tugang kay Kristo, kamusta po kamo? Ini po si Bishop Rolly, kay iba si Mayor Son Legasyon. Tagalog po sa Indo, gabos na anduyugan ang programa kan gobyerno na magpabakuna kontra COVID-19. Ini sa itong obligasyon sa satuyang kapwa, asin pagpapahalaga sa buhay na itinaokan sa itong kagurangnan. Para sa mas marikas, konbenyente, asin ligtas na pagpalista para sa pagpabakuna, piglansar na niyato ang Naga City Online Vaccine Registration para makarehistro ang sarong Nagenyo, maglan-insta na sa covidvax.naga.gov.ph. Ano pang hinahanap nindo? Madyana, magparehistro, asin magpabakuna. Ang bakuna, ligtas, epektibo, asin libre. Pagtarabangan ta, Suportahan ta, magpabakuna kontra COVID-19. At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan, ang saya nating ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan, maong maglugang, punyo ng ngiti, at saya, ang lahat sinimulan, sa aming puso't isipan, at hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan, pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago, ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Naga na, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Naga na, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, iba'y na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauma, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow, you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas, at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Naga na, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naga na, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan,
panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asing gibuhon niyato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Minhuli man kaini asin sagkod na mayo panin bakuna. Lauman taman na untok na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Naging ka, basta kita natatanyo, kita piling andam. Naging nyo na ba lang? Sa halawig na panahon, ang satuyang mga MRF cooperative workers, iyo ang satong pigsarigan sa paglinig kan tinampo sa araal daw, pag-recycle nin mga basura, asin padagos na pag-asikaso kung igwang mga espesyal na selebrasyon asin kasibutan. Iyo po ini ang magkakapira sa rason kung taano takaipuhan na unrahon an sa indang kapagalan asin kontribusyon sa satuya pong syudad sa paagi kan pag-hire po sa inda bilang mga job order kan satuya pong syudad. Ako po si Edita de los Santos, France. May tulong aki man po ako. Ang agom ko po, nagtatrabaho po sa construction. Sa ngunyan po, yaw na ako din sa terminal nagtatrabaho. Nag-ano po kami, nagmamap, nagsasamod, naglilinig man po kami ng CR. Iyon man po yan ang samong trabaho digdi. Dakulaon po yan na tabang para sa muya. Ay, naman ito makakakuha na kami ng mga benepisyo. Gabos na may benepisyo, mananamit min. Kukuha kami naman. Kahit tumamayo kami kayan. Dati po kaya mayo kaming mga, yan, may SS man kami pero dahil may mana, yan, kung talagang ginuhulugan kami, Tapos ngunyan, may mga, po ba yan, masabi yan, bonus, tapos may 13 month na kayo makukuha ngunyan. Para mas maray man ang makuha ng benepisyo. Primero, ang pagsweldo ninda mas magiging regular na. Kumbaga, tama sa panahon ang pag-receive kang sweldo. Panduwa, may mga additional benefits na makukuha na dati dahil nila nakukuha under the cooperative, under the cooperative. Ito pong may major bonus man sinda, o kasi sindang year-end bonus. Tapos kung mag-grant ang national government ng additional benefits sa mga job order, kabali po sila. Actually, dahil man po nahira si description kan trabaho, pero mas pinakaray po kan sa tuyang alkalde ni Mayor Nelson na mas maging maray po si status kan sa indang hanap buhay. Ginaganaan po kami magtrabaho kasi arami man po na yaon permis mo si Mayor. Ang pagsweldo okay na, hindi na katulad ng dati. Tapos yung sa araw-araw na kung saan kami pupunta, talagang dito na kami.
311 po sindagabos, as in 311 man na mga individual, mga pamilya, ang satuyang natabangan, ninhuli tasinda, ginibutang job order. Hey there, Nagayan Youth! Training ba para sa imong pagtrabaho ang hanap mo? Kung iyo, mag-apply na sa Jumpstart Philippines program na hatod sa tuya kan gobyerno lokal ni Naga, DOLE, asin sa tuya mga partner agencies. Kung paano, aramon tadigdi sa serbisyong Nagenyo. Ang Jumpstart sa rong programa na obhetong matabangan ang sa itong mga hobines na daipan nakakatrabaho na mapaurog pa ang sa indang mga kakayanan na kinakaipuhan para sa paghanap ng trabaho, katakod kan sa indang napiling kurso o karera. Jumpstart offer trainings with allowance as in paid internships kung saan posible man ini magtaong dalan para ikamahire as in may padagos at sa imong pagtrabaho. Kung ika-residente kan syudad as in nag-iedad 18 sa kod 24, at least high school graduate, daay nagkaklase, daay nagtatrabaho, as in daay nagsasairarom sa training sa presente, as in mayo panin work experience o less than 1 year at sa imong accumulated work experience, uya, ang step-by-step process para sa imong Jumpstart journey. Step 1. I-secure ang kinakaipuhan ng mga dokumento, siring kan, tigduruang kopya kan mga minasunod. SRS form, updated resume, recent 1x1 colored photo, photocopy kan sa imong NSO birth certificate o any government-issued ID kung saan yaon ang sa imong photo as in birthday. Kinakaipuhan man ang photocopy kan sa imong high school o college diploma, certificate of barangay residency as in out-of-school youth barangay certification. Step 2. Pagkumpleto na ang sa imong kinakaipuhan ng mga dokumento, magpasiring sa jumpstart.philjobnet.ph as in magdiretso sa login page. I-click ang Sign Up Now as in i-type ang hinahagad ng mga detalye. Sa wrong activation link at ipapadara sa imong email account. I-check ang sa imong inbox as in i-click ang link na madara sa imo sa YEE website para makapag-login sa imong validated account. I-click ang Encode your complete profile now para mapuunan ang sa imong registration as in i-type ang sa imong personal details. Makatapos ka ini, i-redirect ka kang system pasiring sa homepage. Sa homepage, i-click ang Add Transaction as in i-type ang mga minasunod na detalye. Halaton ang apod o text hali sa Metro Peso manungod sa imong initial screening. Last but definitely not the least, isubmit ang sa imong mga documentary requirements sa Naga Metro Peso na iyuman ang ma-evaluate kung ikakabali maging official Jumpstart trainee. Kung igwang mga kahaputan, maghapot as in magdulok sana sa Naga Metro Peso office o magpadara kan sa imong mensahe sa paagikan sa indang contact numbers, email, as in official Facebook page. Ini po si Jeff Achas para sa serbisyong Nagenyo. Ano pang hinahanap mo? Jumpstart your career through our Jumpstart program. Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hali sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan Lambang Nagenyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10 nin aga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hali sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan Lambang Nagenyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10 nin aga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.
Sa kong mga tugang kay Kristo, kamusta po kamo? Ini po si Bishop Rolly, kay iba si Mayor Son Legasyon. Tagalog po sa Indo, gabos na anduyugan ang programa kan gobyerno na magpabakuna kontra COVID-19. Ini sa itong obligasyon sa satuyang kapwa, asin pagpapahalaga sa buhay na itinaokan sa itong kagurangnan. Para sa mas marikas, konbenyente, asin ligtas na pagpalista para sa pagpabakuna, piglansar na niyato ang Naga City Online Vaccine Registration para makarehistro ang sarong Nagenyo, maglan-insta na sa covidvax.naga.gov.ph. Ano pang hinahanap nindo? Madyana, magparehistro, asin magpabakuna. Ang bakuna, ligtas, epektibo, asin libre. Pagtarabangan ta, Suportahan ta, magpabakuna kontra COVID-19. At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan, ang saya nating ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan, maumang lugar, puno ng ngiti at saya, ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan, at hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan, pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago, ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Naga na, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Naga na, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan, taas noo ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Naga na, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naga na, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di mo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan, taas noo ito ang aming bayan. Naga na, nalalauman, naga na, nasasarigan, naga na, nangangataman, naga na, naga na, naga na, naga na, naga na, naga na! Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Biondanga.
Nagangunyan. Ang Nagangunyan kada Sabado alas 9 sagud alas 10 nin aga. Ang Nagangunyan. Ang Naga. Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan kada Sabado alas 9 sagud alas 10 nin aga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan kada Sabado alas 9 sagud alas 10 nin aga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Sa kong mga tugang kay Kristo, kamusta po kamo? Ini po si Bishop Rolly, kay iba si Mayor Son Legasyon. Tagalog po sa Indo, gabos na anduyugan ang programa kan gobyerno na magpabakuna kontra COVID-19. Ini sa itong obligasyon sa satuyang kapwa, asin pagpapahalaga sa buhay na itinaokan sa itong kagurangnan. Para sa mas marikas, konbenyente, asin ligtas na pagpalista para sa pagpabakuna, piglansar na niyato ang Naga City Online Vaccine Registration para makarehistro ang sarong nagenyo, maglaminsa na sa covidvax.naga.gov.ph. Ano pang hinahanap nindo? Madyana, magparehistro, asin magpabakuna. Ang bakuna, ligtas, epektibo, asin libre. Pagtarabangan ta, suportahan ta, magpabakuna kontra COVID-19. Hey there, Nagayan Youth! Training ba para sa imong pagtrabaho ang hanap mo? Kung iyo, mag-apply na sa Jumpstart Philippines program na hatod sa tuya kad gobyerno lokal ni Naga, DOLE, asin sa tuya mga partner agencies. Kung paano, aramon tadigdi sa serbisyong nagenyo. Ang Jumpstart, sarong programa na obhetong matabangan ang sa itong mga hobines na daipan nakakatrabaho na mapaurog pa ang sa indang mga kakayanan na kinakaipuhan para sa paghanap ng trabaho, katakod kan sa indang napiling kurso o karera. Jumpstart offer trainings with allowance as in paid internships kung saan posible man ini magtaong dalan para ikamahire as in may padagos at sa imong pagtrabaho. Kung ika-residente kan syudad as in nag-iedad 18 sa kod 24, at least high school graduate, daay nagkaklase, daay nagtatrabaho, as in daay nagsasairarom sa training sa presente, as in mayo pa nin work experience o less than 1 year at sa imong accumulated work experience, uya, ang step-by-step process para sa imong Jumpstart journey. Step 1. I-secure ang kinakaipuhan ng mga dokumento, siringkan, tigduruang kopya kan mga minasunod. SRS form, updated resume, recent 1x1 colored photo, photocopy kan sa imong NSO birth certificate o any government-issued ID kung saan yaon ang sa imong photo as in birthday. Kinakaipuhan man ang photocopy kan sa imong high school o college diploma, certificate of barangay residency as in out of school youth barangay certification. Step 2. Pagkumpleto na ang sa imong kinakaipuhan ng mga dokumento, magpasiring sa jobstart.philjobnet.ph as in magdiretso sa login page. I-click ang sign up now as in i-type ang hinahagad ng mga detalye. Sarong activation link at ipapadara sa imong email account. I-check ang sa imong inbox as in i-click ang link na madara sa imo sa YEE website para makapag-login sa imong validated account. I-click ang encode your complete profile now para mapuunan ang sa imong registration as in i-type ang sa imong personal details. Makatapos ka ini, i-redirect ka kang system pasiring sa homepage. Sa homepage, i-click ang add transaction as in i-type ang mga minasunod na detalye.
halaton an apod o text hali sa Metro Peso manungod sa imong initial screening. Last but definitely not the least, isubmit ang sa imong mga documentary requirements sa Naga Metro Peso na iyuman ang ma-evaluate kung ikakabali maging official Jumpstart trainee. Kung igwang mga kahaputan, maghapot asin magdulok sana sa Naga Metro Peso office o magpadara kan sa imong mensahe sa paagikan sa indang contact numbers, email, asin official Facebook page. Ini po si Jeff Achas para sa serbisyong Nagenyo. Ano pang hinahalat mo? Jumpstart your career through our Jumpstart program. At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan, ang saya nating ngiti. Pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan, maumang lugar, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan, at hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan, di maiiwasan galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Naga na, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Naga na, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan, laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow, you can bet there'll be no conflict. Pass to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Naga na, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naga na, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naga na, nalalauman, naga na, nasasarigan, naga na, nangangataman, naga na, naga na, naga na, naga na, naga na. Now, China's decision to lock down the city of Wuhan. It says human-to-human transmission outside of China. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April. Igwa kita ngunyan inaagihan, sa tuyang banwaan pinuprubaran. Sa krisis tangunyan dapat tarabangan, ang pagkasararo kaipuhan. Kooperasyon ang sa tuyang itao, iribanan kita, gabos na
Nagenyo, magpangadji sana, magtugod kita, ang sakuna malalampasan ka. Magtiwala ka, kakayanin ka, mabalik ilaray ang ugma sa naga. Tawag pa may takot, dahil kita matugot, na mawala sa tuyang paglao. Ang gabos iribanan, sa paghampang sa laban, bitbit sana ang paninindugan. Naging ka, basta kita natatanyo, kita piling andam, nagenyo laban lang. Sa namamatian tang krisis kunyan, makakaasa po kamo, mayong mawawala, mayong papabayaan, yaon kami, igwa kamong malalauman, igwa kamong masasaligan, igwa sa indong maataman, nagenyo kita, perming andam. Magtiwala ka, kakayanin ka, mabalik nilaray ang ugman sa naga. Tawa na may takot, dahil kita matugot, na mawala sa tuyang paglao. Ang gabos iribanan, sa paghampang sa laban, bitbit sana ang paninindugan. Nagenyo ka, naibasta, kita natatanyo, kita pirming andam, nagenyo laban lang. Nalalauma, nasasaligan, nangangataman, kita pirming andam, nagenyo laban lang. Santa Cruz New Development Area. Kan Mayo 2019, sarong bulan antes na mag-asumir sa katandan bilang Hepe Ehekutibo si Mayor Nelson Ligacion, minukna niya ang sarong komite na mahaman nin survey para aramon ang mga pangangaipo kan mga nagenyo na masirbing giya kan sa iyang administrasyon sa paggibo nin desisyon. Saro sa mga naging bunga kan nasambit na survey, iyon pagmukna nin mga bagong development sites na daisa na nagbubukas nin mga bagong sentro nin komersyo, kundi nagraranig kan mga mahalagang serbisyo kan gobyerno sa mga tao. Ninhuli kay ni, nabilog ang desisyon na maghaman kan Santa Cruz New Development Site. Ini nabumugtak mo niyan sa kalabaan kan Kalye Kiburak sa daga na sakop kan Barangay Santa Cruz at dagad pakikinabangan kan 8 barangay sa sulnupan na parte kan syudad. Ang Santa Cruz New Development Site, iyon magiging lugar kan Santa Cruz National High School, City Health Office 2, kan Santa Cruz Satellite Market, Medium Rise Housing Building, Kiburak Bayawas Access Road, as in ang Santa Cruz Evacuation Center. Saro sa mahalagang component kan bagong development area, iyo ang campus kan bagong tugdas na Santa Cruz National High School. Sa ngunyan, hamana ang enot kaining school building na igwang 2 eskalon as in 8 classroom. Ang eskwelahan tinugdas bilang kasimbagan sa kahagadan kan komunidad asin sa kamawatan kan syudad na mairani ang edukasyon sa mga kaakian asin matauaning kagianan sa gastos sa balon asin sa plete ang mga magurang sa pagpaklase kan sa indang mga aki. Liabi man ang pagbukas kan eskwelahan sa pag-decongest kan lain pang mga national high schools na yaon sa kasentrohan kan Naga. Sa presente, tinauananin pagbisto ang Santa Cruz National High School hali sa Department of Education na mag-operar nin Junior High School. Kabtang man kan lugar, iyo ang tapos ng City Health Office 2 building.
An edipisyo na bubugtakan nin mga doktor as in healthcare workers magiging satellite infirmary na bako sa nakasentro sa konsultasyon medikal, kundi mabukas man nin mga clinical services para magbulong sa mga naghihelang. Mahalaga ang mga aktibidad komersyo para maging ngantad ang sarong lugar. Ninhuli kay ni, itutugdok man sa Santa Cruz New Development Area ang sarong satellite market sa paagi nin public-private partnership. Sa oras na matapos na ang satellite market, mabukas ini nin mga bagong trabaho, kabuhayan asin oportunidad sa mga paraoma, negosyante asin ordinaryong mga nagenyo. Itutuglok man sa lugar na ini, iyo ang sarong medium-rise housing building na matabang para masustiniran ang economic activities kan bagong development site. Pigtutuglok naman sa lugar ang bago asin dakulang evacuation center na magiging pailihan kan mga pamilya antes asin pakalihis kan mga kalamidad. Tinatapos naman sa lugar ang Bayawas-Kiburak Access Road. Sa pagkahaman kay ni, makakabukas kita nin bagong rota para sa mga behikulo asin mga tao. Ang tinapo, oras man na mahaman, igwanin green line na panunin mga nagbubunga asin mga namumurak na mga kahoy. Igwanin storm drainages sa pag-ibong na gilid asin igwaman nin bike lanes asin mga lakawan. Sa oras na matapos na ang gabos na kabtang kan Santa Cruz New Development Area, sasabaton niya tong mga nagyenyo ang mas asinsadong syudad na igwang mga bagong lugar para sa mga bagong negosyo, trabaho, asin serbisyo publiko. Santa Cruz New Development Area para sa progresibong naga kung saan ang gabos na nagyenyo, gana. Sako mga tugang kay Kristo. Kamusta po kamo? Ini po si Bishop Rolly, kay iba si Mayor Son Legasyon. Tagalog po sa Indo, gabos na anduyugan ang programa kan gobyerno na magpabakuna kontra COVID-19. Ini sa itong obligasyon sa satuyang kapwa, asin pagpapahalaga sa buhay na itinaokan sa itong kagurangnan. Para sa mas marikas, konbenyente, asin ligtas na pagpalista para sa pagpabakuna, piglansar na niyato ang Naga City Online Vaccine Registration para makarehistro ang sarong nagenyo, mag-log-in na sa covidvax.naga.gov.ph. Ano pang hinahanap nindo? Madyana, magparehistro, asin magpabakuna. Ang bakuna, ligtas, epektibo, asin libre. Pagtarabangan ta, suportahan ta, magpabakuna kontra COVID-19. Balatas New Development Area. Kasabay kan padagos na pagtalubo kan ekonomiya asin populasyon kan Naga, iuman ang pangangaipo sa mga bagong development areas kung saan makukuha kan mga tao ang mga mahalagang serbisyo sa salud, edukasyon, komersyo asin pasiorden. Ini ang rason kan bagong administrasyon sa pangingenot ni Mayor Nelson Legasyon sa pagmukna ni mga bagong development areas sa pakikipagtabangan sa pribadong sektor asin ibang ahensya ning gobyerno ngarig na mairani ang mga serbisyo sa tao asin makabukas ni mga bagong sentro ni negosyo sa Naga. Saro sa mga growth areas na itutugdas, iyo ang Balatas New Development Area. Ini mamumugtak na haraning marhay sa Magsaysay Lifestyle District kan syudad. Asin idudugtong sa paagi kan pigtatrabaho ng unyan na Balatas Naga City Science High School Road.
Nigdiman ikukonstruir ang bagong City Hospital, ang Center for Safety and Resiliency, ang Balatas Evacuation Center, ang campus kan Balatas High School, as in Naga City Urban Agriculture Training Center and Demo Farm. Ang Balatas Naga City Science High School Road, iyo ang napapanahon na solusyon sa grupot ng trapiko sa Magsaysay Avenue as in Balatas Road. Sa pagkaman kaini, makakabukas kita nin bagong rota para sa mga bihikulo asin mga tao. Ang tinampo, oras man na mahaman, igwaning 20 metros na hiwas, asin igwaning 4 lanes na dalan, na igwaning green line na panunin nagbubunga, asin mga namumurak na mga kahoy, igwaning bike lanes, asin mga lakawan. Magiging kabtang man kan bagong area development, iyon haloy ng pangiturugan kan mga Nagenyo. Ang bago, moderno, asin mas dakulang City Hospital na igwanin 200-bed capacity na masimbag sa pauro-utro na sa ng problema sa kakulangan nin mga hospital beds asin fasilidad sa salud para sa mga Nagenyo. Itutugdas man sa lugar ang sarong edifisyo na pagsasaroon ang mga serbisyo asin ahensya na inkargado sa pasiorden para sa mga nag-i-erok sa Naga. Ang Center for Safety and Resiliency. Sa oras na mahaman ang bagong pasilidad, mas magiging urok ang koordinasyon asin komunikasyon kan mga pamayo asin personahes kan Bureau of Fire Protection, Naga City Police Office, City Disaster Risk Reduction and Management Office, Public Safety Office, and Naga City Search and Rescue Unit. Itutuglok man sa lugar ang bago asin dakulang evacuation center na magiging pailihan kan mga pamilya antes asin pakalihis kan mga kalamidad. Para masiguro ang pagtalubo kan sektor kan agrikultura asin makasabay ini sa pag-uswag kan ekonomiya, pigtutugdas naman sa lugar na ini ang Naga City Urban Agriculture Training Center and Demo Farm. Ini ang masilbing training hub kan mga Nagenyong parauma asin mga individual na igwanin interes sa pagtanom urog na sa urban agriculture para masiguro ang maninigong supply nin pagkakan sa syudad. Magiging kabtang man kan bagong development site na ini ang campus na itutugdas na Balatas National High School. Ang proyekto iyo ang masimbag sa kahagadan kan komunidad para sa masaraning eskwelahan sekundarya sa lugar na pinaghihiling na marisulta sa mas matipid na pagklase. Ninhuli, taday na kaipuhan magplete ang mga estudyante pasiling sa eskwelahan. Madaraman ang bagong eskwelahan ning kagianan sa nagkukunok-kunong Camarines National High School as in makakatuwang sa pagbawas nin vehicular as in pedestrian traffic sa mga mayor na tinampo kan syudad. Sa oras na matapos ang gabos na kabtang kan Balatas New Development Area, sasabaton niya itong mga Nagenyo ang mas asinsadong syudad na igwanin bagong lugar para sa mga bagong negosyo, trabaho, asin serbisyo publiko. Balatas New Development Area para sa progresibong Naga kung saan ang gabos na Nagenyo gana. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asing gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Pandua, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit
sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Ninhuli man kaini asin sagkod na mayo pa nin bakuna. Lauman taman na untok mo na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan tapo ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagenda, nagbasta, kita natatanyo, kita pirming andam, nagenyo laban lang. Hey there, Nagain Youth! Training ba para sa imong pagtrabaho ang hanap mo? Kung iyo, mag-apply na sa Jumpstart Philippines program na hatod sa tuya kan gobyerno lokal ni Naga, DOLE, asin sa tuya mga partner agencies. Kung paano, aramon tadigdi sa serbisyong Nagenyo. Ang Jumpstart sa rong programa na obhetong matabangan ang sa itong mga hobines na daipan nakakatrabaho na mapaurog pa ang sa indang mga kakayanan na kinakaipuhan para sa paghanap ng trabaho, katakod kan sa indang napiling kurso o karera. Jumpstart offer trainings with allowance as in paid internships kung saan posible man ini magtaong dalan para ika-mahire as in may padagos at sa imong pagtrabaho. Kung ika-residente kan syudad as in nag-iedad 18 sa kod 24, at least high school graduate, daay nagkaklase, daay nagtatrabaho, as in daay nagsasairarom sa training sa presente, as in mayo pa nin work experience o less than 1 year at sa imong accumulated work experience, uya, ang step-by-step process para sa imong Jumpstart journey. Step 1. I-secure ang kinakaipuhan ng mga dokumento, siringkan, tigduruwang kopya kan mga minasunod. SRS form, updated resume, recent 1x1 colored photo, photocopy kan sa imong NSO birth certificate o any government-issued ID kung saan yaon ang sa imong photo as in birthday. Kinakaipuhan man ang photocopy kan sa imong high school o college diploma, certificate of barangay residency as in out-of-school youth barangay certification. Step 2. Pagkumpleto na ang sa imong kinakaipuhan ng mga dokumento, magpasiring sa jumpstart.philjobnet.ph as in magdiretso sa login page. I-click ang Sign Up Now as in i-type ang hinahagad ng mga detalye. Sa wrong activation link at ipapadara sa imong email account. I-check ang sa imong inbox as in i-click ang link na madara sa imo sa YEE website para makapag-login sa imong validated account. I-click ang Encode your complete profile now para mapuunan ang sa imong registration as in i-type ang sa imong personal details. Makatapos ka ini, i-redirect ka kan system pasiring sa homepage. Sa homepage, i-click ang Add Transaction as in i-type ang mga minasunod na detalye. Halaton an upod o text hali sa Metro Peso manungod sa imong initial screening. Last but definitely not the least, isubmit ang sa imong mga documentary requirements sa Naga Metro Peso na iuman ang ma-evaluate kung ikakabali maging official Jumpstart trainee. Kung igwang mga kahaputan, maghapot as in magdulok sana sa Naga Metro Peso office o magpadara kan sa imong mensahe sa paagikan sa indang contact numbers, email, as in official Facebook page. Ini po si Jeff Achas para sa serbisyong Nagenyo. Ano pang hinahalat mo? Jumpstart your career through our Jumpstart program.